Pathian thu ngaikhatute zosia a masa in zahna leh ngaihna salam ka hong buk hi. Tuni'n Pathian ngaihsakna toh lungkimna chih thupi pansan in kihoulim lei uthuai ka sa hi. Hun masa in sual in hun taw a neih louh dan i na en a. Huai lungkimlouhna zong khat ahi chih i mangngilh lou ding ahi. Khovel ah mi chin en leh i kibat gualna tangpi uh khat a om a, huchu tantaw a lungkim theihlouhna ahi. I kigual theihna uh um sunsun zong a hoih lam sangin a hoihlou lam ana hi tangpi zaw gige khat in om ahi. Tantaw a lungkim theihlouhna i chih hi cancer natna bang ahi a. Hichibangte in kipahna tah a nei ngei si ua, a muanna tah zong neilou ahi uh. Huzal in buaina tuamtuam hong tuatou vang paltou ua, phunna ding a hong tam a, thangtawmna ding a hong tam a, kitanauna a hong susia, kimelmakna a hong siamdoh a, kithahna tanpha a hong piangdohsah zel ahi. Tunai in damdawi inn ah naungek sihna thu ah a thu a hong sosang mahmah mai a. Khenkhat in hun sawtpi apat a doctor leh nurse te tungah lungkimlouhna uh sunbuana ding hun a chance hoihtah bang a ngai in a hong sung ba zoihzoih ua. Doctor te'n NPA la ngal a, bangchidan a private a practice bawl ahi ve chihte bang a hong om a. Damdawi inn a operation kibawl thei ngeilou, a tamzaw private a refer kibawl. Private a lah ut hunhun a operation bawl thei a om zel. Operation bawlte lah damdawi inn a doctor te mah ana hi zel chih bang a hong gik ahi. Private a hun tamtah a zat zal un, amau zong hong gim in hong tawl in, damdawi inn lam ah a hong punctual zou nawn si ua, a kai hun sunsun ua mite et di bang in deih thoh tah mai in hoih deuh in a hong en thei nawn si ua, huchu tamtahte lungkimlouhna, tamtahte ading a vangtahna a hong suak hi. A point te hi a valid thei mahmah mai ahi a gen uh. Hi hi lou a lungkimlouhna zal a hong piangdoh in a muh theih tangpi ahi. Doctor te chauh ahi si, tutung in doctor leh nurse te hong ging mah ziang zong leh department chinteng a zel sua, mi chinteng phial a huap kha ahi. Huleh Pathian natongte zong a tel kha ahi. Christian kichite ading a sildahhuai, silzumhuai, patawp te ahi, unaute. I lungkimlouh leh i natohna i thanuam thei ngei si ding a, i kipak thei ngei si ding a, i natoh a hong lamzang thei ngeilou ding a, smooth tah in a pai thei ngeilou ding a. Hagau kong ah hibang toh Hagau a khantouhna chih chu sil um theilou, impossible ahi chih tu hun in thei thak lei uthuai ka sa hi. Huzal ahi, dahhuai i sah tuntun pen Hagau a khang theilou ding ahi, bangchi tuin pan la lei zong hite toh. South India ka om lai in ka lawite khat van a lei thah chiang in koimah in va buaipih in va ngaihsah sih leh zong aman a van lei hi, hichi in deih thoh tah in a en gige a, a zut zel a, amah leh amah kihou in, lei hoihna lawmlawm ing e, lei fuhna mahmah ing e, hamphatna lawmlawm ing e, a chi zel a. A gui in ka nuihsan zel ua, a khonung a ka ngaihtuah leh gingtute, sil i neih sunsunte mah lul ta kep a, kipak ta zun a etkol ding ana hihdan a hung theidoh thak sa hi. Timothy thon khat bung 6 chang 6 apat chang 10 tan Pathian thu i sim ding ahi. Hijongleh lungkimna toh Pathian ngaihsah. Ei ham a lungkimna hung masa a, a dihtah in. Sap ham dungzui ahi pen khu literal a translate ding dan ahi. Pathian ngaihsahna toh lungkimna chu punna nasatah ahi. A ziak chu khovel a bangmah i polut sia, bangmah i podoh het sih ding uhi. Huchiin ne ding leh silh ding nei in hutia i lungawi ding uhi. Hijongleh hausa tumte chu hemna leh thang a utna ngolhuai leh society tampi bang ah a pulut ve ua. Hute'n chu siatna leh manthaina mite a sutum ve uhi. A ziak chu sum ngaihnat hi gilou zosia bulpi ahi. Huchu khenkhat in a deihgawh ua, ginna a paimangsan ua, huleh amau leh amau lungkhamna tampi a kisun let uhi. Pathian in thu i sim tan chiat a ding malsawmsak hen. Hamtena i nei ding. Lalpa ka Pathian, ka kipak uh. Hun manpha na hung pe kit a, na thu ka sim thei kit ua, na thu a houlim thei kit dingin ka om ua. Christian hinkhua poimoh mahmah, nangmah ngaihsahna leh tantuah lungkimna, hutegel Christian hihna subukimtu ana hihdan hung enkhawm tou ding ka hi uh. Tu hun in a bawn in ka en thei sih ding uh, nangmah ngaihsahna lam hung gen sawm ka hihna uah hehpihtak mai in ka hun uh hung malsawm in. Ngaikhetute a ding a malsawmna hi dingin, Pa gah suang dingin hung vangpiaksak dingin, ka Lalpa dihtah Jesu Khrist min in na kawm ah ka hung ngen hi. A masa in Paul in hiai i chang simna prosperity preacher kichite hi a counter masa ahi. Paul in huchitabangte tanchinpha dang gentute a chih. Mun khat ah, kei hi in van angelte hitaleh, kou gen louh tanchinpha dang a hung gen a om leh, huate chu hamse thuai in um hen, let him be accursed, a chi top mai dan ahi. Huchitabangte a counter na ahi. Huchibangte'n bang hia gen uh? Pathian ngaihsatna na neih leh, tahsa dan a pung hulhul ding, lohching mi hong hi ding na hi, chih hi a gen uh ahi. Himahleh Paul in huchi bang hilou ahi chih gen ut se lua in hong gelh kha ahi. Amaute'n a tangpi in hinkhua hahsatna buaina na neihte pen na tuah gige leh Christian hilou na hi, a chi top mai uh ahi. A ziak chu Christian hileh chin hitabang thuak lou ding na hi, Pathian in hong lungsiat in, Pathian in hong malsawm ding ahi, a chi uh ahi. Ahihlouhleh Christian na hi ahihleh zong, ginna kiningching neilou hi ding na hi. Ginna kiningching na nei leh chin natnate'n hong naih ngamlou ding ahi, dam thei vilvel ding. Uang gen leh hospital ngailou ding khop ahi a gen dan. Dam thei vilvel ding. Huleh silna bawl taphot a lohching zungzung ding. Na dam sunga na duhthusam na deihdeihte nei thei ding na hi, a chi uh ahi. Christian na hih leh zong sual kiphuankhiat louh nei hi ding na hi, selgu nei hi ding na hi. Hu sual phuangkhia leh chin, Pathian toh kilem leh chin, huchiin malsawmna tui bang a hong luang ding. Tahsa malsawmna muh theih a hong khang hulhul ding, a chi uh ahi. Hi khoi prosperity theologian, speaker te'n a gen uh. Paul hun lai in a om ta, tuni tan dongin a dim a let in khovel ah a om ahi. Huchi ahihleh, Paul sawltakte leh gingtu mi hangsante tamtah chu piangthak lou ana hi ding uh ahi, Christian hilou ana hi ding uh ahi. A ziak chu amaute genthei talua petmah sih tan dong va genthei a dim a let a um ahi uh. Mihingte'n a thuak ding khel a natna, hahsatna, gentheihna ana thuak uh ahi. Kialna, bawlsiatna, simmohna, engbawlna, Hih a nichin an ne uh bang phial ahi. Huaite tengteng a nichin uniform bang phial uh ahi. A min uh na tanpha, gentheihna, hahsatna, vocabulary ding a zat theih ding khop a um, a dim in a um uhi. Huchi a amau gen bang ahihleh, Paul in ginna neilou hi ding ahi. Gingtu tamtahten ginna neilou hi ding ahi. A ziak chu Paul ngeingei zong thumvei Lalpa kawm a natna a damna dingin a thum a, Pathian in automatic in a sudam lou ahi. Himahleh ka hehpihna nang a dingin a hun tawk, hun um ziak tak chu, hih natna mualsuah zou dingin ken hong panpih ding ka hi chihna tuh ahi. Thuah zou dingin na kawm ah ka hehpihna um ahi chihna tuh ahi. Christian ten i theihkhelh lian mahmah khat hi huai. Hahsatna, tasapna, buaina, natnate hi Pathian in bang deih a hong tuahsah, Pathian in bang plan nei a hong phusah ahi ei chih theihsiam sawm lou. Theihsiamna ding a pan la lou. Huaite phut mualsuah hamham zong sawm tuan lou. A lehlam ah Pathian kawm ah huaite apat a suahtakna ding a i thum zel uh huai. Hi huai i bawl khe lou. Thil zosia Pathian lungsiatte a dingin, a hoihna dingin a tongkhawm ve kichi hi i mangngilh louh ding ahi unaute. Pathian kichi pen remote control bang a i ut hunhun a control theih ding Pathian hilou ahi chih zong i theih ding ahi. Chang 5-na, Timothy thonkhat bung 6 chang 5, lungsim gilou nei a thutah neilou. Chih chu hoih himhim umlou, piangthak lou chihna hi. Mite apat kinialhatna bang a hong suak ve ua, huchibang mite'n Pathian ngaihsakna chu punna in a ngai uhi. Hi huai, hiai punna kichi pen a intention uh ahi. Lalpa na a tohna pen uh hagau malsawmna hilou in, tahsa malsawmna deihna vang ahi chih pen a hong suchiang mahmah mai. Huchibang mi apat kihemkhia in a chi top ahi. Na kithuahpih louh ding, na ki-associate louh ding chihna tuh ahi. A ziak chu a tol bang ahi ua, a tol un nou na theihlouh kal a hong zel suak kha ding ahi chih utdan ahi. Huchibangte Timothy thon nih bung 3 chang 5-na, Pathian ngaihsah batna hi huai i mangngilh louh ding. Pathian ngaihsahna a chi sia, Pathian ngaihsah batna. Pathian lam ah chu Pathian a ngaihsah si ua, mihing lam ah chu Pathian ngaihsah bangin a um uh chihna hi. A nei ding ua hi zong leh a silbawl theihna a tahsan si ding uhi. Huchibang mite chu nung heisan in a chi kit ahi. Kithuahpih sin, kileh heisan in. A dang mun tamtah zong reference i muh theih ding a om a. A kimuhna tengteng ah pianthakna neiloute, khovel mite, hagau gam a hinkhua zang khaloute genna ngen ahi chih hi i theih dingin deihhuai sa ing. Hausakna, sum leh paite hi hun tamzaw i hagau mit sumialtu, mialsahtu, suvaitu ahi tangpi hi. Etsakna dingin, mihaupa leh Lazar, Luke bung 16, chang 19 apat i mu thei hi. A poimoh zaw, a lul zaw, a hoih zaw, hagau sil amah a ding ngeingei zong thei theilou, midangte dinmun zong theihpih theilou ding khop a, a hauhna in a mit a mialsa ana hi hi. Pathian ngaihsakna, godliness kichi chu, biakin kaina, thawhlawm i piakna, na tang a kuanna, Lalpa ding a i kizatna ahi pah lou ahi unaute. Lungtang tawng a Pathian zahna, Pathian lauhna, nichin a deihna bang a kalsuanna, i ham kamsuah, i natoh, i nei i dawn, i gamtat a deihna bang a hinna, hu, Pathian ngaihsakna chihna ahi. Huchibang a Pathian ngaihsakna neite, Huchibangte'n mi um in um sih leh a ginum uh ahi. Joseph bang a room a kikalh khum sung, koimah theihlouh hun a zong Pathian a mai ah ding bang mai a mu in, ama adingin a ginum tinten ahi. Siamchilbu bung 39 chang 9b na, bangchidan in hih gitlouhna lianpi bawl in Pathian tungah silsual ka bawl thei dia mah a chi a. Joseph toh kisai a Pathian in Joseph a umpih hi chih tamvei tak a kimu ahi. Khangdawn sisan hat laitak ading a hemna lah lian mahmah, dou hahsa mahmah lawi, Pathian a zahna, Pathian a lauhna zal in koimah muhlouhna himah ziang zong leh a dou mualsuah zou hi chih i mu thei ahi. Koi um in um sih leh amau adingin a kibang ahi. A zia chu Pathian a kawm uah a um gige bangin a koih uh ahi. A omna mun in thu a pawsia, khoi mun khoi mun a um leu zong a va uh, mi muh din a va di bangin a va zing ua, al di bang un, al ngei un al zing ua, a hum ngei un a hum zing uhi. Pathian i kawm a um chih Bible chang tamvei tak a nawn a nawn in Bible ah i mu ahi. Hih chu lauhna hun ah hangsanna i neihna ding chauh ahi sia, a deihna bang a hinkhua buahbang lou i zat theihna ding ahi zaw hi. Na khat pohpoh, mohpuakna khat pohpoh pia un, huchitabang mite a na na pia uh a ginum ding, siangthou tak in a bawl ding uh, kilawm tak in, fel tak in, kipak tak in a bawl zing ding uh. Hichibang Pathian ngaihsakna neite, huchibangte'n Pathian a lunggulh a ngai gige uhi. Hahsatna leh natnate'n a hinkhua pumtuam. Kum 8 chauh ahih a, a nu leh pa kikhen. A nu a dam sung sia zong khatvei mah mu ngei nawnlou. A pa in zi dang hong nei. A pa in amah pa kichi sa lou in, pa neu, uncle kichi sa. A nu thah zong nu kichi sa lou in, nu neu chi in a kou sa. Gentheihna kichi pen ama adingin a um zing a, gentheihna hinkhua a hun tamzaw ana zang a. Huhi Henry Francis Lyte a kichi ahi. A sih di kuan lam in la ana phuah, huchu Abide with Me chih la ana gelh ahi. Hih la chu gingtu dihtak Pathian hun chin a mamawhna la, la gil mahmah khat ahi a. Huzal in khovel pumpi a gingtute a thei khalou vang mahmah ding ahi. Sam 42 chang 1na, Sam geltu in, sakhi luita tuiduah a haih hehu bangin, aw Pathian, ka hinna nangmah ngai in a hai hehu hi. Sakhi mi'n a hong delh a, lau a hong tai, hong tai, hong tai. Gamdai gamsa mun hong tung in, nisa tah nuai ah dawn ding tui himhim muh ding umlouhna mun ah, sihpih theih ding khop a a dang a hong tai in, hun khat ah gammang lah luita, ging helhel luita, tui siang mahmah, tui mahmah, a duh a deih a, a dawn theih hun lai hong ngaihtuah in, hukhul lunggulh vungvung a a um bangin, Sam geltu in, Lalpa, sihpih thei ding khop in ka hinna in nangmah hong ngai ahi. Hai hehu top mai hi, chihna ahi. Sil dang lunggulh ding umlou, sil dang a kipahsah ding umlou, sil dang a lungkim nang umlou, Pathian chihlouh ngal. Pathian ngaih ngoihngoihna, ngaih vungvungna, ngaih vulvulna a nei hi. Charles Spurgeon in, Lalpa na hawl lou leh, Setan in nang hong hawl ahi chi thei. Lalpa na hawl lou leh, vaihawmna na keng bul a um ahi chi thei, ana chi hi. Sual gal na zou ut leh, sual, nang sual sin la, Lalpa bel in, Lalpa hawl in, a ang a um in, huchiin nang tha pang hetlou in, sual na zou zou ding ahi, chi na tuah hi. Sam 84-na hi Pathian ngaihna zal a, a bia in a tanpha ngaih vungvungna ahi. Nungai ngaih lai tak a bawmna tanpha uh zong hoih kisa, kingaina top mei a chi uh dan ahi. Tungleng vate, kawlgit leh phialphiatte bang hampha a sa tuntun mei. A ziak chu amah lah tahsa hisel louhna zal in lupna tung a um bang ahi a. Hi kawlgit vate a ut dandan un bia in sung ah lut in a pawt thei ua. A hun chih zong umlou in zalen tak mei a umte et tak chiangin eng tuntun mei, khilah tuntun mei dan ahi. Chang 10-na, Sam 84, chang 10-na, a ziak chu na inhuang sunga ni khat um chu mun dang a ni 1000 sangin a hoih zaw hi. Gitlouhna puaninte a um sangin ka Pathian in a kotkhak ngaktu apan ka ut zaw hi, a chi top mei dan ahi. A kipahna uh chu hichibangte, gualnopte, khovel silte, sum leh pai, minthannate hi sia, Lalpa dan a ana hi ahi. Hudan thute chu sun leh zan in a ngaihtuah ngitnget uhi. Pathian kilakna um sun ahi chih a thei ua, manglam silte'n a buaisih ua, vision te'n a buaisih ua, hagau polhna limdang taktak ham hetlouhte'n a buaisih ua, huaite sang mah in Pathian thu mah a kilakna um sun buaipih tham ching a sa zaw uhi. Phatna la, Sam 119, chang 103-na. Na thute chu ka lei adingin humhina lawmlawm e. Ahi, ka kam adingin khuaizu sangin a hum zaw hi. Unaute, Bible na phen louhna ni bangzah a tai? Ha bangzah a tai? A thute na ngaihtuah ngitnget louhna ni bangzah a pai liam tai? A kipahna uh Lalpa dan ahi. A nihna, a kipahna uh chu Pathian toh thumna tungtawn a kipawlkhawmna ahi. Paul in tawp louin hamtei zingzing un a chi hi. Jail mun sungte amah adingin fianrial hun a zatna dinga chance hoih mahmah a lehsuah zaw hi ding dan ahi. Zing devotion bangzah in i nei zingzing thei, quiet time bangzah in i nei zingzing ve, mittui toh bangzah vei Lalpa kawmah i kun in Lalpa i buan tai? I thum sunsun a i gen ding zong theilou a, i thumna pai theilou kei a thum i hi. A kipahna uh chu gingtu dangte toh Pathian hing biakhawm, gingtu dangte toh kipawlkhawmna ahi. Hi kipawlkhawmna zunna dingin theihpatawp suah in a sep theih tan uh kipak tak leh thanuam tak in a sem un a pang zingzing uhi. Pathian ni hong tum kit man zel ahi maw, kikhop gige zong peihhuai si ne. Upa thugen ding hi zel ven. Va pha meimei di hilou dia maw, chi na hi ding, unaute kingaihtuah ni. Bible sim ngeilou, deihna neilou, lunglut lou, thum ngeilou, thum peihlou, kikhawm peihlou a Christian kichi i hu hi, i gum thei uh ei. Pathian ngaihsah bangta la ki um thei thou. Pathian suhmualphouna, Pathian chouna khat ahi. A koi hem sawm i hi di ve, i thei ta lou ahi. Hebraite bung 10, chang 31 ah, Pathian hing khut a pu chu sil lauhuai ta hi, ana chi ei. Unaute, kimawlna i zat louh ding dan ahi. Naungek nawitui hinna dingin a poimoh a, a kham a muh louh chiangin, kam a gen thei nailouhna na na chu ka kap goigoi mai ahi. Duh tuntun mai chihna ahi a nawitui. A kham louh gige uleh, a hiselna uh a hung se pah, a hiselna uh effect pah ngal ahi. Bangzah in mihing ahih zal ahi. Nawitui duh ding a siam ahi. Nawitui ne di mawng a siam ahi. Lunggulh di mawng a siam ahi. Hukhua a mihing hihna uh ahi. Nawitui a lungkim di mawng a siam ahi. Koimah naungek hisel nawitui duh lou om lou ahi. Juice, Pepsi, cold drink kichite, naungek piangtung kinesah ngeilou ahi. Doctor te mahmah in mother milk is best for baby a hung chi uh. Hi Pathian thu dihna, Pathian thu toh hung kituak tou sawnsawn ahi. Huchita mah bangin gingtu dihtah i hih leh, a tunga i gente lunggulhna, Pathian thu, thumna i chihte, duhna, utna, automatic a hung um ding ahi. Huchilou ahihleh, a hun lai hi unaute kingaihtuah hun ahi. Nungak siangthou a ngol ngate i bat kha ding lauhuai mahmah hi. Amau a ding a chu kisihna ding hun um nawnlou ahi. Pathian ngaihsahte huchibangte'n Pathian serious tah in a la gige uh ahi. Hih Pathian serious tah la chih umzia unaute, mi khat na kawm ah a hung houpih a, na ngaihsah lou a, a thil gente zong na zuih tuan lou leh, bang ahi? Amah zah lou, amah bangmah koih lou chihna ahi. Huchita mah bangin Pathian a thuchiamte, a thupiate, bawl di leh bawl louh dingte, warning tamtah Pathian thu a tun khawm a om. Huaite serious deuh a la ding gingtute i hi. Jesu in, koite hia ka nungzuite chih a hilhchetna, ka thupiate zui un, huchiin ka nungzuite na hi ding uh, a chi ei. Pathian serious tah la chu ginna chim tah toh Christian hinkhua kalsuanna chihna ahi. Sil bangkim a ging zou, muang zou, kinga zou chihna ahi. Hiai hi Pathian ngaihsahna, hichibangte'n lungkimna dihtah a hung nei thei pan ding uh ahi. Huzal a Pathian ngaihsahna toh lungkimna kichi pen khen theih lou ahi. Pathian ngaihsahna dihtah na neih leh, automatic a lungkimna toh hung kikhil khawm ding ahi. Pathian ngaihsahna na neih lou leh, lungkimna kichi pen hu bangchi tuin pan la lei zong hung om lou ding ahi. A kit tak chiangin i gen ut penpen point, lungkimna Tan toh lungkim a poimoh dan. Tan toh lungkimlouhna chu sual liantah ahihdan i en tou ding ahi. Pathian in a thu i gen tachet a ding malsawm sa hen. Hamtena nei ding. Lalpa ka kipak uh. Na thu ka nei ua, hun chinteng a hong suhattu, hong chawmtu, nangmah hehpihna hong tangsaktu ahih zalin ka kipak takzet uh, zalin na kawm a kipahthu ka hong gen hi. Na thu hong malsawm in, ngaikhiatute, nangmah ngaihsakna nei a, nangmah ngaihsakna neitute mizia saulou ka en ua, huchitabang hinkhua na hong kit matan a zang thei ding hong malsawm dingin ka Lalpa deihtak Jesu Khrist min a kawm ka hong ngen hi.